Haanpay ang nakapagtugaw ni incoming Mayor Denton Garvida, iti Ilitibanggi, Ilocos Norte. Ngem rinogyan nan dagiti Karina, idi pa nagkakampanya. Apara kariti kakailyan na, adagitoy ket may paayan tinayon a pagsapulan da, iti inda panagbiag, ti innal daw aldaw. Ti maysa kariti kalikagom na, ket ti panang tulong na, kariti mangalap, ama paado ti makalapan da, kapno di kasaket at adumetlaeng, dagiti mailako da nga ikan, iti merkado publiko, wenno da dumapay nga inda paglakwan. Ti maysa nga arapaap ning coming Mayor Garvida, ket pakalakaan, dagiti kakailyan na, aday ito'y ti makatulong ti ad-adupay apag trabahuanda. Nga po, tuloy dito yung ara-ara pa apag kat nabayagin. Tas idi tingkar karik, edi tiyempo ti panagkampanya kat talagang ipustrok dito yan. Iso nga itata, uri pa'y anak pa'y nga nakatugaw akas mayor, rinugyakon na agarami nakmeten iti pakalakaan, iti kalugarak, nagkalap wano temad barbaro nga klase iti panagkalap tapnohan met nga maudi dagiti kalugarak. Nabayagen a kalikagom na matulungan dagiti kakailyan na isud gapuna arinugyan nan ti pannakaramid dagiti kasapulan ti payaw amay pakat iti taaw tapno di kastaket umado ti makalapan dagiti kakailyan na amangalap. Mismo a personal money na tinaramat na ti pannakaaramid dagiti kasapulan ti payaw nga aramaten dagiti mangalap. Mutay-mut po nga awan iti pundo, iti opisina at vice mayor. Isong tinumutoy biyang, nagparuwarak manen iti bukod ko nga kwarta. Tapno laeng mapagbalin ko, dagiti rarapaapit. Tabarbareng, no makatugaw tayo ito, ala, hamat mailibaken nga danto sa renen nga nayon, dati aggapo kanyak, likad at aduntot may paay ko iti kalugaranen. Ket no at ado ti maala da nga agkalap akit at adumet laeng iti kitain da panagkita ka po akit naragragsak da at ado di sumrek nga kitain iti agkalap iti inaldawen kaysa di dating o susaren da nga klase iti panagkalap. Kas pamanek ne ka po makita yo yan da dirigi ket nakapinpindas nakadadot ikan dita. Di mat terarapa apo ka po ure pay lumakat ikan no umadumet ten iti makalapan. At least, digiti kabangi-banga barangay, makaraman damit ten, wano ma-afford anda itinalaka nga magatang nga ikan, naragsaka ko. Di pa nakairugi ti panagpakat to iti payaw, ket iyunana at tulungan, dagiti mangalap iti barangay San Lorenzo, Bangi. Ken kunana, nga isarununan to, dagiti dadumapay a coastal barangays iti ilida. Tangamin ket ti panagkalap ti kangrunaan apag sapulan dagitoy at damaten dagiti manamnama at tulong para kariti mannalon iti ilida. Tangamin ket dagitoy ti ad-adda apag sapulan dagiti umili ti Bangi, Ilocos Norte. Dati madamangar aramiden mita po kat barangay San Lorenzo Pelang. Mamok nga apalan tumet ti barangay Abaka, barangay Masikil, barangay Manayon ken barangay Baruyan dito iso nga isagsaganak metlatan nga no may agunin to talaga met nga ikakmet kastoy nga klase at pagkalap da. Aglalo dito nga limang barangay po kat talaga nga isut pang namnamaan dalaeng dito. Panagkalap tata iso talaga lang. Awan makita ka sa baling nga pag kuan dito limang barangay po iso nga iso mat terarapa apat ore pay dito limang barangay ket mangnamnamad at panagkalap dagiti daduma mata barangay ket tulungan tayo tumat ida nga mangnamnamamat may panggap ti panagtalon. Mangnamnamamet dagiti mangalap anapintas to ti maipay tinagbalin at tignay ni incoming Mayor Garvida apan nakapasaya at pay ti pagsapulan dagiti kakailyan na. Kami sarita sa ta, wala mo panita. Ulit kaya ito lambat lang ti kwa. Mabaling mo may kwa. May baga. Kasi mo diyan ti saran nito. Permi asar no dito anad tanto nga Ti sumaruno nga administrasyon iti Bangi, Ilocos Norte, ket addan dagiti agtrabaho iti abroad at tumulong para kariti proyekto ken programa adagitoy ket alalisto apan nakatulong dagiti umili ti Bangi. Napigsamat ti pakinakam ko. Ikarkarigatak, agsipod tatata, nakadadumayat nga tumulong. Iso nga dagitoy iti rason apo no apay nga may daulo ti ili tayo. Yan tangay, napintas ti kagem ko, mo maikserbi ti ili tayo. Para ti JCQ News Online, Joey Cordero Kiawit, nagipadaman.